nyo sifat diurai ata deniru tak sia jua iyo pandai bana urang mengirai sampailah kita Bapak Caraso ulah de adia bakare hati bapi sajuo kita jadinya utui lau tali pautan hati dia kamano badanan kabatenggang banang dan singket kapa ulenya mangko nyosa badioy mana hantangi gale barisi ladenai tati ai nan panu tak serajua badan bacarai raso taranggu tali jantuang deh ulah de adia bakare hati bapi sajuo kita jadinya utui lau tali pautan hati dia kamano badanan kabatenggang banang dan singket kapa ulenya mangko nyosa badioy mana hantangi